Pass auf, jetzt du ich ma den. Den Platz markieren. White Bacon, dein Einsatz. Geht das? Ja, wart einmal, jetzt wird's hell, gell? Schaut die ganze Sach gleich anders aus. Aber da ein Ring, gell? Man müsst grad die ganze Sach ein bissel ausbuddeln, gell, aber es geht schon. Ah ja, da ist ein Loch. Das ist eher schlecht. Wobei, wie schaut denn aus da? Wobei, da war das gar nicht so schlecht, gell? Da kommt der Doc dahergeritten, gell, aus der Prärie. Und reitet sich in die Stoll rein. Ja, ich sag einmal vom Platz her, gell, war das relativ gut. Ein bissel nachhelfen musst immer, gell? Gehört dazu. Könnte natürlich, wart einmal, noch ein bissel höher bauen. Was sagt er dazu? Jetzt könnt ich das noch, wart einmal. Und nochmal begutachten. Geht das? Oh Gott. Da geht's aber relativ weit hinten, gell? Da müsste man fast. Was sagt die Karten? Oh, schau, die so. Ich glaub, das hab ich ein bissel unterschätzt, hä? Das dürfte ja relativ große Fläche sein. Da mein ich, bin ich da vorne besser dran. Pass auf, weg ist nötig. Ja, ich sag einmal. Da ist eigentlich am besten, oder? Da muss ich relativ wenig graben. Außer das da drin, gell? Was hat der Canyon Floor? Die Katapulten. Bitte, auf der Karten. Jetzt schau allerdings, wart emal. Da hinten. Es könnt ja sei, dass es noch was Besseres ergibt. Was spricht denn da? Aber ich schätz mal, besser Platz find ich net, oder? Der noch e bissel mehr eben is. Oh, oh. Die dumme Sau. Oh, schau des an. Wie schaut denn do aus? Mann, der Lump is aa do. Wobei, do geht natürlich wieder in den Berg rein. Des Rennviech. Do noch einer. Wobei, Sand kannst immer brauchen. Ja, pass auf, do hinten geht der Strand wieder los. Do is schlecht, gell? Ja gut. Ich sag emal, ich bleib bei dem annern Platz, den ich gehabt hab. Jetzt is grad die Frage, oh Gott, wo war denn der White Bacon? War der do hinten? Den müsst man eigentlich aus der Ferne sehen, gell? Allerdings, wenn der Himmel aa so weiß is, kann's kompliziert werden. White Bacon. Ah, do is er schun. Ja gut. Ich sag emal, ich nemm den Plot do. Ich glaub, e bessern find ich net. Pass auf. Den werd ich mer allerdings, pass auf. Sandstone. Gleich mal markieren. Was heißt mit einem Teleporter verbinden, gell? Damit ich wieder herfind. Titus. Des war der oane. Jetzt mol schee, jo, nochmal do mol. Zu dem annern Platz. Ja, pass uff, do driwwer war aa e guter Platz, ey. Do hausen grad die ganzen Wahnsinnigen. Wobei, ich glaab, das is aa net so gut, hä? Na gut. Mein Platz hab ich eh. Bleib bei den annern. Muss langen. Pass uff, flieg zurück. Geht e bissel schneller. Jetzt muss ich mer grad noch einen Teleporter errichten. Damit ich wieder hiefind. Hammer noch einen? Ende der Welt. Ich hab keinen Teleporter mehr. Scheiße. Das heißt, beim nächsten Mal muss ich meinen Teleporterbahnhof ausbauen. Pass uff. Pass uff, Simmi. Und als Code hammer den gehabt. Dreimal Sandstor. Weg das. Wart einmal. Wenn mer schon dabei ham, das Zeug. Da hammer dann. Einen Platz lassen, gell? Weg das. Das Drumherum bauen mer das nächste Mal hin. Jetzt werden mer uff jeden Fall eine Pause machen. Und beim nächsten Mal fangen mer dann mit der Westernstadt an. Okay, Leut, dann tät ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.